Today, let's learn 5 beautiful, pure Korean words through a little story. One day, I climbed high Maru, the mountain top. From there, I could see the endless Ara, the wide ocean. In that moment, I felt connected to the Gaon-nuri, the whole world. Above me, a little Nogo-jiri, a skylark, was singing with a smile being looked Haemakda, pure and bright. It was a simple moment, but I felt like happiness. These 5 pure Korean words, Ara, Maru, Gaon-nuri, Haemakda, and Nogo-jiri, are like poetry. Now, try to remember them and use them when you think of nature and beauty in Korea. 오늘은 5가지 아름다운 순 우리말을 작은 이야기로 배워볼까요? 어느 날 저는 산의 마루에 올랐어요. 멀리 알아 넓은 바다가 보였죠. 그 순간 저는 가온-누리, 세상과 연결된 기분이었어요. 작은 노고-지리가 날아오르며 저를 향해 해맑은 미소를 지어주었답니다. 오늘 배운 5가지 순 우리말 꼭 기억해 두세요. 자연과 아름다움을 떠올릴 때 쓰면 딱 좋습니다.